Gadan ang sarong 31 anyos na padre de pamilya makalis aksidenteng mahulog sa pigibong classroom sa sarong pampublikong eskwelahan sa Banwaan, Canose, Panganiban, Camarines Norte. Binistuan biktima na si Darwin Pahanustan, saro sa mga construction workers sa pigigibong edifisyo. Sigon sa report, nagdulok sa estasyon Canose, Panganiban Municipal Police Station, ang foreman asin pig-report ang nangyaring aksidente. Mayo subot ning gamit na safety gear ang biktima asin bigla na sanang nalula hasta sa nahulog sa sementadong parte kan lugar. Tulos man ining idinalagan sa ospital alagad pigdeklarar na dead on arrival kan mga doktor. Sa ngunya nagpapadagos pa ng investigasyon kan mga otoridad sa insidente. Dahil na nagpa-onra nin entrevista nagum kan biktima alagad labian kamunduan asin panghinayang kaini sa pagkawara kan sa iyang agom. Sa presente, padagos pang pikukuanan nin pahayag kan news team ang administrasyon kan eskwelahan sa pinangyarihan nin insidente.